Le lièvre et la hyène, deux amis d'hier, sous l'arbre baobab, partageaient la lumière. Ils riaient, ils chantaient, comme le vent dans la savane. Une amitié si forte, plus dure que le bois d'ébène. Mais le mensonge s'est glissé, un serpent dans les herbes, une promesse brisée, un cœur qui s'énerve. Le lièvre court, la hyène hurle, l'amitié se casse comme un tambour qui brûle. Le passé danse, mais l'avenir s'efface. Le lièvre court, la hyène chasse. Un jour la hyène, affamée, rusée, a volé le fruit que le lièvre avait semé. Frère, pourquoi trahir, a dit le lièvre peiné. Mais la hyène a ri, son regard empoisonné. Le vent raconte encore leur histoire au village. Les enfants apprennent que tromperie est un naufrage. On dit que sous la lune, dans la nuit étoilée, le lièvre et la hyène se cherchent sans jamais se trouver. Le lièvre court, la hyène hurle, l'amitié s'efface comme un tambour qui brûle. Le passé danse, mais l'avenir s'efface. Le lièvre court, la hyène chasse. Il y a longtemps, le lièvre et la hyène vivaient comme de grands amis. Un jour, le lièvre a persuadé la hyène de faire une terrible erreur. Se séparer de leur mère, la hyène l'a fait à la hâte. Mais le lièvre, très rusé, n'a jeté qu'un lourd hochet dans le fossé, trompant ainsi la hyène. En peu de temps, la hyène découvrit que le lièvre l'avait dupé et qu'il cachait sa mère. La hyène la chercha jusqu'à ce qu'il trouve la vieille lièvre, bien nourrie, dans une cachette. Son sinistre, par vengeance, la hyène la fit disparaître. Ce soir-là, quand le lièvre est revenu, il a appelé sa mère sans relâche. Après avoir cherché, il a trouvé des traces et savait, avec certitude, que son amie la hyène avait causé ce malheur. Le lièvre, accablé par la douleur et la trahison, sentit la rage monter. Il savait qu'il ne pouvait affronter la hyène directement. Il devait utiliser sa ruse. Quelques jours plus tard, le lièvre alla voir la hyène et lui dit: « Mon ami, j'ai réfléchi. Je comprends que ce que nous avons fait était stupide, mais il existe une coutume secrète qui permet d'apaiser les âmes perdues. » Intriguée, la hyène écouta attentivement.
Le lièvre lui expliqua qu'elle devait aller au sommet d'une haute montagne, se tenir debout sur une pierre et chanter un ancien chant. Le lièvre ajouta: « Si tu le fais correctement, l'âme de ta mère reviendra sous la forme d'une brise chaude qui t'entourera. » La hyène, pleine d'espoir, grimpa la montagne et se plaça sur la pierre, mais ce qu'elle ignorait, c'est que le lièvre avait choisi une pierre instable au bord d'un précipice. Lorsque le vent souffla violemment, la pierre céda, la hyène tomba dans le vide. Le lièvre, debout au pied de la montagne, murmura: « La ruse est une arme puissante, mais elle demande à être maniée avec sagesse. Aujourd'hui, justice a été rendue. » Depuis ce jour, le lièvre et les hyènes ne sont plus jamais devenus amis. Un jour, un grand roi se promenait sur la route. Il portait un sac plein d'argent et était accompagné de son fils. À un moment, son fils demanda: « Où allons-nous » Le roi répondit: « Nous n'allons pas loin. » Bruit de sac lourd déposé. Il s'arrêta grand et déposa son sac au milieu de la route. L'enfant demanda: « Que faisons-nous ici ?» Le roi répondit: « Nous allons attendre ici jusqu'à ce que nous ayons trouvé un homme honnête. J'ai besoin d'un homme honnête pour en faire mon ministre des Finances. Et je crois que cet endroit est indiqué pour en trouver un. » L'enfant fit remarquer: « Mais il n'y a personne à des kilomètres à la ronde. » Le roi rassura: « Ne t'en fais pas, quelqu'un finira par passer. » L'enfant reprit: « Probablement un cultivateur, il sera peut-être honnête, mais il n'aura aucune instruction. » Le roi répondit: « Pourquoi te tracasses-tu ? Il est plus facile d'instruire un homme honnête que de changer le cœur d'un voleur. Maintenant, cachons-nous dans les buissons. » L'enfant fit remarquer: « Mais tu as laissé l'argent sur la route. » Le roi répondit: « C'est vrai, nous allons observer depuis les buissons et nous verrons parmi les passants lesquels sont honnêtes et lesquels ne le sont pas. » Peu après qu'ils se furent cachés, un homme vint à passer. Dès qu'il aperçut le sac d'argent, il s'écria: « Quelle chance! Quelqu'un a perdu son argent. Il m'appartient à présent. » Il s'empara du sac et voulut s'éloigner. C'est alors que le roi sortit du buisson. Bruit de pas brusque sur terre. À la vue de ce dernier, l'homme devint troublé. Le roi lui demanda: « Qu'es-tu en train de faire ?» Tremblant de peur, l'homme bégaya: « Je voulais, vous savez, c'est-à-dire... » « Oui, dit le roi. » L'homme sourit faiblement. « Je voulais juste garder cet argent jusqu'à votre retour. » « Oh, fit le roi incrédule, je suis de retour. Tu peux partir. » L'homme insista. « Mon roi, ne pourriez-vous me récompenser pour avoir si bien gardé votre argent ?» Le roi lui donna une toute petite pièce et lui dit: « Si tu l'avais mieux gardé, tu aurais reçu davantage. » L'homme s'enfuit en se disant qu'il était très chanceux. Le roi et son fils attendirent. Plusieurs hommes passèrent, tous comme le premier. « Il se fait déjà tard, dit le fils. Pouvons-nous rentrer ?» Une autre personne arrive, répondit le roi. Attendons voir quel sera son comportement. Un homme et sa femme descendaient la route. Quand ils virent le sac, ils furent étonnés. La femme dut. Quelqu'un tartut son sac. Le mari répliqua: « Oui, et s'il reste là,
Un voleur s'en emparera certainement. Restons ici et surveillons-le jusqu'au retour du propriétaire. La femme dit. Mais tout le monde prétendra que c'est le sien. Le mari reconnut. C'est vrai. Cochons-nous dans les buissons. Et si quelqu'un vient à passer avec l'air de chercher quelque chose, nous saurons que c'est lui le propriétaire. Juste. À ce moment, le roi sortit des buissons. L'homme s'écria. Oh, le roi. N'aie pas peur, lui dit le roi. Car je suis très content. J'ai trouvé mon nouveau ministre. Moralité. L'honnêteté nous ouvre des portes de la réussite, alors que le mensonge et le vol sont des freins. Pour une réussite durable, la confiance naît selon les actes. Dan bonbon, roi Malala. Dan bonbon, fils Malala. Cherchez l'école. Il était une fois un roi très grand, avec un fils, un prince charmant. Il cherchait, oh oui, un économe pour gérer le royaume comme un tome. Dan bonbon, roi Malala. Dan bonbon, fils Malala. Cherchez l'économe, trouvez-le bien. Dan bonbon, quel chemin. Dans la forêt, ils ont marché sous le soleil qui vient danser. Les oiseaux chantaient, la rivière riait. Le roi disait on y arrivera, c'est vrai. Dan bonbon, roi Malala. Dan bonbon, fils Malala. Cherchez l'économe, trouvez-le bien. Dan bonbon, quel chemin. Un vieil homme sous un grand baobab dit au roi, écoutez mon sabbat. L'économe que vous cherchez est celui qui sait tout partager. Dan bonbon, roi Malala. Dan bonbon, fils Malala. Cherchez l'économe, trouvez-le bien. Dan bonbon, quel chemin. Le lièvre et la hyène, deux amis d'hier, sous l'arbre baobab, partageaient la lumière. Ils riaient, ils chantaient, comme le vent dans la savane, une amitié si forte, plus dure que le bois d'ébène. Mais le mensonge s'est glissé, un serpent dans les herbes, une promesse brisée, un cœur qui s'énerve. Le lièvre court, la hyène hurle, l'amitié se casse comme un tambour qui brûle. Le passé danse, mais l'avenir s'efface. Le lièvre court, la hyène chasse. Un jour la hyène, affamée et rusée, a volé le fruit que le lièvre avait semé. Frère, pourquoi trahir, a dit le lièvre peiné. Mais la hyène a ri, son regard empoisonné.
Le vent raconte encore leur histoire au village. Les enfants apprennent que tromperie est un naufrage. On dit que sous la lune, dans la nuit étoilée, le lièvre et la hyène se cherchent sans jamais se trouver. Le lièvre court, la hyène hurle, l'amitié se casse comme un tambour qui brûle. Le passé danse, mais l'avenir s'efface. Le lièvre court, la hyène chasse. Le lièvre court, la hyène hurle, l'amitié se casse comme un tambour qui brûle. Le passé danse, mais l'avenir s'efface. Le lièvre court, la hyène chasse. Oh Nala, reine du destin, courageuse et forte jusqu'à la fin. Il était une fois, dans un royaume lointain, une jeune fille connue sous le nom de Nala. Nala était une enfant très courageuse et déterminée qui rêvait de devenir reine un jour. Mais le royaume était en danger, car un sorcier maléfique avait volé le trône et gouvernait avec cruauté. Nala décida de partir à l'aventure pour récupérer le trône et sauver le royaume. Elle rencontra un guerrier courageux nommé Kofi et un sage vieux homme nommé Babacar qui l'aidèrent dans sa quête. Ensemble, ils affrontèrent de nombreux dangers et surmontèrent des défis difficiles. Ils rencontrèrent des créatures magiques et des bêtes féroces. Mais Nala ne se laissa pas intimider. Finalement, ils arrivèrent au château du sorcier et Nala affronta le sorcier dans un combat épique. Elle utilisa tout son courage et sa détermination pour le vaincre et récupérer le trône. Le royaume fut sauvé et Nala devint la nouvelle reine. Elle gouverna avec sagesse et justice et le royaume prospéra sous son règne. Mais le sorcier maléfique ne fut pas oublié, car il jura de se venger un jour. Et Nala devait toujours rester vigilante pour protéger son royaume. Et c'est ainsi que Nala devint une légende dans le royaume et que son histoire fut racontée de génération en génération. Oh Nala, reine du destin, courageuse et forte jusqu'à la fin. Pour ton royaume tu as combattu et la lumière a vaincu. Oh Nala, reine du destin, courageuse, forte jusqu'à la fin. Pour ton royaume tu as combattu et la lumière a vaincu. Il était une fois, dans un lointain pays, une jeune fille au grand esprit. Elle rêvait d'un monde meilleur où régnerait l'amour et l'honneur. Mais un sorcier plein de noirceur vola le trône et sema la peur. Nala jura, point levé, qu'un jour elle viendrait le chasser. Oh Nala, reine du destin, courageuse, forte jusqu'à la fin. Pour ton royaume tu as combattu et la lumière a vaincu. Sur la route elle trouva des alliés, un guerrier fort, prêt à l'aider. Un vieux sage au regard brillant
guidaient leurs pas à chaque instant. Montagne haute, forêt profonde, ils traversèrent 1000 mondes. Face aux créatures et aux démons, Allah gardait toujours son nom. Les ombres grandissent, la peur s'élève, mais le courage jamais ne s'achève. Une reine ne fuit pas l'orage, elle le traverse avec courage. Devant le château, le combat s'engage, le sorcier lance sa rage. Mais Nala, forte et déterminée, brisa ses sorts, le fit tomber. Le peuple chanta dans tout le royaume, une reine nouvelle un jour se couronne. Sagesse et paix, elle apporta, et dans l'histoire son nom grava. Oh Nala, reine du destin, courageuse, forte jusqu'à la fin. Pour ton royaume tu as combattu, et la lumière a mais dans l'ombre sorcier veille. Un jour peut-être il reviendra, mais Nala fière sous le soleil protégera toujours son toit. Éclair de feu dans la nuit noire, le roi Sango marche sans espoir. Le combat de Sango. L'enfant fut élevé en cachette dans une grotte sur une île de Crète. Ozum avait eu l'idée de confier son éducation aux dieux guerriers qui avaient coutume de danser en entrechoquant leurs armes. Ozum, soucieuse de protéger son fils, comptait sur le fracas du bronze pour recouvrir les vagissements du bébé. Entouré des nymphes du pays, l'enfant grandit, nourri du lait de la chèvre comme la chèvre amatée et du miel que lui fournissaient les abeilles du mont Kilimandjaro. Cette enfance secrète se déroula harmonieusement sans que Ozala découvrit l'existence de son 6e fils. Devenu grand, Sango songea à détrôner son père, mais il ne pouvait y parvenir tout seul. Il eut alors l'idée de lui faire avaler un breuvage pour l'obliger à recracher les enfants qu'il avait absorbés. L'effet fut foudroyant. Ses frères libérés, Sango put alors se lancer avec eux dans un dur combat contre Ozala et les titans. Après 10 ans de lutte, la guerre se poursuivait toujours. Le Mandja décida de favoriser le camp de Sango en lui révélant le contenu d'une ancienne prophétie. Tu ne pourras jamais venir à bout de l'armée de ton père sans l'aide des cyclopes et des autres géants. Descends dans les profondeurs de la terre où ils sont enfermés. Délivre-les et ils te donneront le tonnerre, l'éclair et la foudre. Sango suivit alors ses conseils et fort de la puissance des cyclopes, des 100 bras et des géants, il réussit à vaincre son père. Comme il avait gagné grâce à son frère et sa sœur, Lekba et Mamiwata. Sango partagea avec eux l'empire sur le monde. L'univers était divisé en 3 régions. Le ciel étoilé et la terre étaient la première, l'océan qui l'entoure la deuxième, et venaient enfin les parties souterraines. Le sort fixa à chacun un royaume. Sango reçut la partie lumineuse et terrestre. Ses armes symbolisaient les forces célestes. À Lekba échut la partie souterraine où vont les morts. Il fut appelé à régner aux enfers sur le peuple des ombres. Mamiwata établit enfin son pouvoir sur tous les éléments liquides, les mers et les fleuves qui sillonnent la terre. Sango le roi sous les étoiles, Oxala pleure sous les voiles. La loi du ciel, la loi du sang, le destin guide les vaillants. Guide les vaillants. Éclair de feu dans la nuit noire, le roi Sango marche sans espoir. Le vent murmure, les chants d'antan, Oxala pleure, son cœur battant.
Sango le roi, sous les étoiles, Orsala pleure, sous les voiles. La loi du ciel, la loi du sang, le destin guide les vaillants. Bataille ardente au cœur des bois, Sango que vauche avec grande foi. Les tambours grondent, la terre tremble, le roi surgit parmi les flammes. Sango le roi, sous les étoiles, Orsala pleure, sous les voiles. La loi du ciel, la loi du sang, le destin guide les vaillants. Sango le roi, sous les étoiles, Orsala pleure, sous les voiles. La loi du ciel, la loi du sang, le destin guide les vaillants. Sango vainqueur dans la lumière, Oxala cède le cœur amer. Les ancêtres chantent leur histoire, les dieux regardent de victoire noire. Sango le roi, sous les étoiles, Oxala pleure, sous les voiles. La loi du ciel, la loi du sang, le destin guide les vaillants. Guide les vaillants. Dans la forêt jaune, il marche sans crainte, cherchant le mystère caché dans la terre. Vainqueur du ciel, son père Ozalan devint le maître tout-puissant de l'univers. Au lieu d'en faire profiter ses proches, en délivrant ses frères, il préféra régner seul et les laissa enfermés dans les profondeurs de la terre. Sa mère, en colère, lui prédit sa fin. « Toi aussi, mon enfant, tu seras chassé du trône par l'un de tes fils. » Craignant que cette prophétie ne se réalise, Ozalan trouva alors, comme son père, un moyen d'éliminer les enfants que lui donnait son épouse Ozo. Chaque fois qu'il en laissait un, il le dévorait. C'est ainsi qu'il engendra, puis absorba 5 nouveau-nés. Leur mère, désespérée, alla trouver les Manja. « Cher aïeux, j'ai besoin de ton aide. Ton fils fait disparaître tous les enfants que je porte. Un 6e vient de naître. C'est un garçon. Aide-moi à le sauver. » « Tu dois être plus rusée que lui, ma fille, lui répondit malicieusement les Manja. Émaillote une pierre dans un linge et donne-lui le tout à la place du bébé. Il ne se méfiera pas et l'avalera tout rond comme les autres. La prophétie de Lemanja ne tarderait donc pas à s'accomplir. Le bébé qu'elle venait de sauver, c'était Sango, le jeune dieu, ravirait bientôt à son père le pouvoir absolu sur le monde. Sango, Sango, on s'en couronne, marchant dans l'ombre là où personne n'ose défier sa grandeur sacrée. Sango, Sango, prince consacré caché dans la teinte. Les tambours résonnent sous la pleine lune. Le prince Sango cache bien sa fortune. Les ancêtres murmuraient des secrets enfouis dans les branches d'un arbre aux racines choisies. Sous le ciel étoilé, son destin s'envole. Le prince Sango cache bien sa fortune. Les ancêtres murmuraient des secrets enfouis dans les branches d'un arbre aux racines choisies. Sous le ciel étoilé, son destin s'envole. Le prince des légendes au cœur qui bat fort. Sango, Sango, on s'en couronne, marchant dans l'ombre là où personne n'ose défier sa grandeur sacrée. Sango, Sango, prince consacré. Les rivières chantent à son passage, portant avec elles espoir et courage. Les lions rugissent d'un écho lointain, saluer le prince Sango venu de loin. Ses yeux de feu brillent dans la nuit noire, rêvant toujours d'un glorieux avenir. Sous le jacaranda, il prend son pouvoir. Le prince Sango lève son empire. Sango, Sango, on s'en couronne, marchant dans l'ombre
là où personne n'ose défier sa grandeur sacrée. Sango, Sango, prince consacré. Sango, Sango, roi sans couronne, marchant dans l'ombre là où personne n'ose défier sa grandeur sacrée. Sango, Sango, prince consacré. Petit Kofi aux yeux brillants, curieux voyageur des vents, il court sous les grands baobabs, son cœur bat au rythme des temps. Il était une fois, dans un village africain, un petit garçon nommé Kofi. Kofi était un enfant curieux et aventureux, qui aimait explorer la brousse et apprendre de nouvelles choses. Un jour, alors qu'il était en train de jouer dans la forêt, il rencontra un vieil homme sage qui s'appelait Baba. Baba lui raconta l'histoire de l'arbre à palabres, qui était un arbre très spécial, qui pouvait parler et donner des conseils aux gens. Kofi était très impressionné et demanda à Baba comment il pouvait trouver l'arbre à palabres. Baba lui donna des indications et Kofi partit à la recherche de l'arbre. Après avoir marché longtemps, Kofi trouva enfin l'arbre à palabres. Il s'approcha de l'arbre et lui demanda conseil sur comment être un bon ami. L'arbre à palabres lui répondit: pour être un bon ami, il faut être honnête, respectueux et aimant. Kofi remercia l'arbre à palabres et retourna au village pour partager ce qu'il avait appris avec ses amis. À partir de ce jour, Kofi fut connu comme le plus gentil et le plus honnête des enfants du village, et tout le monde l'aimait. Et l'arbre à palabres continua à donner des conseils aux gens du village pour leur aider à vivre en harmonie et à être de bons amis. Kofi, enfant du village, toi le plus honnête, petit sage, tout le monde t'aime, t'admire, ton sourire fait naître les rires. Petit Kofi aux yeux brillants, curieux voyageur des vents, il court sous les grands baobabs, son cœur bat au rythme des tambours. Il explore les rivières sacrées, le petit Kofi au pas léger. Il découvre des secrets enfouis, ses aventures sont un bal. Kofi, enfant du village, toi le plus honnête, petit sage, tout le monde t'aime, t'admire, ton sourire fait naître les rires. Les anciens racontent des récits, des aventures de Kofi l'infini. Il grimpe les monts les plus hauts pour cueillir les étoiles du show. Kofi dans sa houppelande rouge, les oiseaux lui chantent des louanges. Il traverse les forêts sans peur, sur sa route il sème des fleurs. Kofi, enfant du village, toi le plus honnête, petit sage, tout le monde t'aime, t'admire, ton sourire fait naître les rires. Kofi dans sa houppelande rouge, les oiseaux lui chantent des louanges. Il traverse les forêts sans peur, sur sa route il sème des fleurs. Kofi, enfant du village, toi le plus honnête, petit sage,
les rires. Ton sourire fait naître rire. Il était une fois dans un village lointain. Aïcha. Il était une fois, dans un village africain, une petite fille nommée Aïcha. Aïcha était une enfant très douce et aimante qui adorait les animaux et la nature. Un jour, alors qu'elle était en train de jouer dans la cour de sa maison, elle trouva un petit oiseau blessé. Elle le prit dans ses mains et le soigna avec beaucoup d'amour et de tendresse. Le lendemain, l'oiseau était guéri et il commença à chanter une chanson très belle. Aïcha fut surprise et ravie de voir l'oiseau chanter. L'oiseau lui dit: Aïcha, tu m'as sauvé la vie et maintenant je vais te récompenser. Je vais t'apprendre à parler aux animaux. Et l'oiseau enseigna à Aïcha comment communiquer avec les animaux. Aïcha était si heureuse qu'elle partagea son secret avec tous les enfants du village. À partir de ce jour, Aïcha fut connue comme la petite fille qui pouvait parler aux animaux et tout le monde l'aimait. Et l'oiseau continua à chanter sa chanson pour rappeler à Aïcha la magie de la nature et de l'amour. Aïcha, Aïcha, la petite fille au grand cœur, avec un oiseau blessé, elle a semé le bonheur. Elle a appris à parler, à écouter les chants. Il était une fois, dans un village lointain, une petite fille, au cœur plein de chagrin. Aïcha douce âme, aimant la nature, elle soignait les animaux avec tant de tendresse, c'était sa culture. Aïcha, Aïcha, la petite fille au grand cœur, avec un oiseau blessé, elle a semé le bonheur. Elle a appris à parler, à écouter les chants des animaux du village, unis par l'amour tout en avant. Un jour dans la cour, un oiseau est tombé. Avec ses petites mains, elle l'a réconforté. Le lendemain matin, il a commencé à chanter une mélodie magique, un cadeau à partager. Aïcha, Aïcha, la petite fille au grand cœur, avec un oiseau blessé, elle a semé le bonheur. Elle a appris à parler, à écouter les chants des animaux du village, unis par l'amour tout en avant. Et l'oiseau lui a dit, avec un sourire éclatant: grâce à ton amour, tu peux parler aux vivants. Partage ce secret avec tous tes amis. La magie de la nature, c'est un trésor infini. Aïcha, Aïcha, la petite fille au grand cœur, avec un oiseau blessé, elle a semé le bonheur. Elle a appris à parler, à écouter les chants des animaux du village, unis par l'amour tout en avant. Et chaque jour, l'oiseau chante encore, rappelant à Aïcha la magie qui l'entoure. Dans ce village africain, l'amour est roi. Aïcha et ses amis
ensemble pour toujours, c'est la joie. Gali, Pitou et la vieille veuve. Un bienfait n'est jamais perdu. Gali et son ami, le petit chat, se reposent sous le manguier, à côté de la case de la tante Ekassi. Soudain, une inconnue passe par là. Aussitôt, Pitou se réveille et se frotte contre Gali, qui se redresse en sursaut. « Pitié, pitié, s'il vous plaît !» crie l'inconnu. « Je suis la veuve Bella. J'ai faim, j'ai soif, j'ai froid. Pitié. »« D'où viens-tu, grand-mère ?» lui demande Gali. « Je sors de la grotte abandonnée, à côté de la grande forêt. L'orage de la nuit dernière a tout dévasté. Je n'ai plus rien. »« Ma tante est au champ, » lui répond Gali. « Je vais voir si je peux trouver quelque chose pour toi. » Gali, suivi de Pitou, entre dans la cuisine et cherche ce qu'il pourrait donner à Bella. « Voilà quelques provisions, » dit Gali à la veuve, en lui tendant un pot de plantain et une calebasse d'eau fraîche. Bella les prend en souriant. Ravie, la veuve caresse Pitou, puis s'en va en remerciant joyeusement ses deux amis. Quelques jours plus tard, alors qu'il se promenait dans le jardin, Pitou aperçoit une grosse souris sortant du buisson. La souris s'enfuit à toute vitesse. Pitou la poursuit, bien décidé à l'attraper et à la croquer. Il traverse des champs, des rivières et les voilà enfin dans la forêt où il fait déjà sombre. Vite, la souris se cache. Pitou, qui la cherche en fouillant partout, continue de courir à toutes jambes. Tout à coup, il se met à miauler. Nous voilà pris dans un piège et miaule de plus en plus fort. Oh là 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 là, le piège de Zogo, le paysan, a pris un chat, s'écrie la veuve Bella, qui habite la grotte non loin de là. Le pauvre chat continue de miauler. Bella prend une braise de son feu de bois et s'en va au secours du malheureux. En arrivant devant le piège, elle s'écrie: « Mais c'est Pitou, le gentil compagnon de Gali. Que fais-tu ici ?» lui demande-t-elle. « Je poursuivais une souris, » répond Pitou tristement. « Eh bien, je vais te sortir de là, mon pauvre ami. » Prenant alors Pitou dans ses bras, la veuve Bella le porte dans sa grotte. Elle soigne sa patte blessée et lui fait un pansement. « Repose-toi bien, » lui dit-elle. « Dors et demain, on retournera chez toi. » Le lendemain, Bella arrive dans la case de la tante Ekassi. « Voilà Pitou que je vous ramène, » dit-elle. « Il s'était fait prendre dans un piège à côté de ma grotte. » Sous le regard émerveillé de la tante Ekassi, Bella remet le petit chat à Gali et s'en va en faisant un signe de revoir. « Merci, merci Bella. Pauvre Pitou, il a eu de la chance. »